Salam. Horas marihita sude. Puriani tuhatta. Tapukama parsaurata tutuhatta. Di mingguta manugoton. Ima minggu parjulo dung Epipanias. Taparade maroha doho pikirata. Tapuji matuhatta. Marede mahita sia bukwede nomor 70 sada ayat sada doho 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songononin na Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinodang maho, ay naroma manodangiho, jala hamuliaon ni Jehovah besar di atasmu. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama namarasi roha, hudok hami mauliate tuho, sian nasa rohanami, ala dijuho hami sian hahulumut tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai dirajai todim nabadiai mahami, asalam gada hapor seaon nami, jala asalam badia parangenami, unang marlidang binahen ni portibion. Asa sahat hamirap dohot akan aporsea di goarmu. Tuhang uluan na sora suda. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aina bisa
nipatik di mingguta sadarion imana tersurat di Psalmen 82 ayat 3 dohot 4. Patikos hamuma uhum tuna met dohot tuna sopot somarama odihon hamuma nadangol dohot na pugos palua hamuma na met dohot na pugos siat tangan niya kaparjahat ma palua hamu na sida atong rak mangidogogo mahita siat tuhata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patikmi amin. Tapa uddu marohatta tujolo ni tuhatta lao manopoti dosatta nagodangi martangiang mahita ali amanami jala debatanami na di Banua Gijang parasiroha na sumurung midahami huparhatutuhami jala hutopoti hami dodosanami dohot pangalosion nami nagodangi di jolom tatap kami marhite-hite asini roham jalase sama dosa nami saluhuna ala ni pakokok ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami amin.
Baga-baga ni debata, taringot tu hasasan ni dosata. Musape akaduluk jala humutal akarubian, alayang go parasi ni rohaku, naso tu pamusat sianho. Jala padan ni hadameoku, naso tu pahumordit, ninna Jehovah siasiho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin.
hatani debata epistel patu jolo ni jamita di minggutta sadarion imana tersurat di pesalmen 20 sia mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat 10 sada tajahama marsikat sorin edde sian si David lehom matu Jahoba hamu ale akka anak ni debata lehom matu Jahoba hamuliaon dohot hagugoon suara ni Jahoba do di atas ni akka aik debatani hamuliaon parohon ronggur Jahoba do di atas aek akana wulun. Suara ni Jahoba do upunokon akahau ares jala dipunokon Jahoba do akahau ares ni Libanon. Suara ni Jahoba do mangurasahon jilam ni api. Suara ni Jahoba do mabahen marasar akatini jala di palanga do akatobak jala sudena di bagasa joronai madok hamuliaon. Lehonon ni Jahoba do sugut pargugu tu bangsonai. Tupahan ni Jahoba do sugut bangsona mardame-dame. Ima sahakna martua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen.
Tahatidakon maha porseautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porseaut di sadok portibion, ra mahita mandok. Au porsea debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jahoba na sasadai, iman at dibuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya ton di parbadia, andorak so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus, na matitarpajal lo ibana di hau pinarsilang, na tuwat tuwan utoro dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun debata Jahoba, amanai pargugo na suhatu dosa ni, di simay bana pa'y mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea, tahun di parbadia, jala adok sada huria na badia, huria hata panelak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Huria na hinaulongan ni Tuhata Yesus Kristus, horas mari ita salutna. Ta payhuti-hutma satokin tikting namasa di huriata di bagasan mingguon, ima minggu parjolo dung Epipanias, tanggal 5 Januari tahun 2023. Topik ni jamita di mingguon, hati goran ni debata di pahot di bagasan Yesus Kristus. Na parjolo guarni minggu. Ia guarni minggu ta sadarion, ima minggu parjolo dung Epipanias, manang hapapatar ni debata. Na paduahon na modding. Na di hari Senin tanggal 2 Januari 2023, nunga marujung ngolu salak ruas namar baju namar goar hartati boru na 70 tutup umur 45 tahun boru ni amatta bisar na 70 nahinan tubuh ni inatta damaris boru lembantobing nahinan maringanan di komplek Bina Marga nomor 36 RT 010 RW 01 Tanah Kusir Kebayoran Lama Jakarta Selatan Banjar Tanah Kusir Kodam. Laos sadarido Senin tanggal 2 Januari 2020 ditaruhon tu udian di TPU Tanah Kusir. Atong taingot ma manangyakon sude keluarga na tininggalhon ni namoddingi. Napatuluhon pilihan Natal keluarga. Pinabotohon ma tusude ruas ni huriata naso pasahaton dope pilihan Natal keluarga na di tanggal 23 Desember 2022 asa di pasahat ma tu gereja. Napawaton pilihan tahun baru 2023 pukul 00. Pinabotohon tusude ruas ni huriata, asa tapasat ma pilihan tahun baru keluarga pukul 00 tu garijata, asa denggan tartikting, tuhatta ma mamasu-masu hita di haradiot tabe. Napalimahon dana pembangunan bagas nipat dita. Khobar tu haputusan rapat panitia pembangunan na di tanggal 26 Desember 2022. Dohot naung dipabotohon jala diputuson di sermon parhalado na di tanggal 20 Desember 2022. Ima sada
Sude keluarga ruas ni Huriata wajib pas haton tok-tok ripe godangna Rp50.000 per bulan laho mendukung biaya pembangunan rumah dinas Surya jala laho pambangunan tok-tok ripe dikoordinir Situa Bajar Nabi dohot pengurus Bajar di Patupa mulai bulan Januari 2020 1 bulan Desember 2020. 2. Papungon dana pembangunan rumah dinas Surya marhite amplop dana pembangunan mamuka mulai minggu sadarion tanggal 8 Januari 2020 di tiap parmingguan. Naponopon sumbangan sian ruas haporluan tu pembangunan bagas Surya partohonan badita. Sesuai tu komitmen sian amang situa Profesor PTD Shopping MSC SPD, naung pasahaton sumbangan dana pembangunan bagas ni Surya partohonan pendeta, godangna Rp50 juta. Marhite transfer tu rekening Surya. Mauliatema di Nasida, di Pasu-Pasu di Batama, anggiat martaba-taba akaruas ni Surya, narade laho mangalehon sumbangan sian las ni rohana. Napapituhon partikian nasa ulaun di gereja dohot lingkunganna. Hobar tu himbauan dohot arahan sian ketua RT, taringot tu keamanan dohot kenyamanan, naung diputuson di sermon parhalado, asa nasa ulaun nang aktivitas resmi, songoni nang ulaun na asing, di aka parpunguan na lumabat na olat ni pukul 22.00 manang pukul 10 borngin. Rade mahita salut na ruas ni Surya dot penghuni gereja dot sekitarna mangulahoni. Mauliate ma songonima hujawan hami tiktingon tuhat tama namadlongani hita salut na horasma. Sai malas di rohani
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate doho pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di parpungata di minggu sadarion. Hatan itu hatta imana gabe turpuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat di Matius bidutolu mamukka maisian ayat 10 tolu sahatu ayat 10 pitu. Songnon mahatan itu hata tersurat di sita pahibutihu ma. Ujui maro Jesus sian Galilea tu batangai Jordan lahu padidihon ibana tu si Johannes. Alai majua do si Johannes di dokma. Au donian patu di dionmu. Hape horo madapot tonau. Alai di do Jesus ma maddo ibana. Songoni majolo. Ay tamado tapajongjong nasa hati goran. Dungi diului ma ibana. Asa dung terdiri Jesus. Pitor hehe ma ibana sian aiki. Jala muka malangit. Jala tarida ma mijur toddini di bata. Songon darapati sumonggopi ibana. Laos makuling ma suara sian gijang di dokma. Odo anakku haholongani. Halomuan ni rohakku do ibana. Imasahakna. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Di masa Romawi kuno, adong dos ada dewa namargoar dewa Janus. Jala dewa Januson odo naniha porsian nasida pada saat ima silehon kesuburan kemakmuran silehon akalas niroha ima diha porsena sida marhite na disobbana sida diwai jala adong do muse na unik ima di dewa na sidai ya buhina dua. Sada may napasti 70, sada may tupudi. Jala adong do perbedaan na. Ia buhi natupudi gulap manang hira songon na seram marupane menyeramkan. Alai yang gubuhi na tujulu torang do tiur minar pardopahanna melambangkan las niroha. Hamak kadongan na hinaholongan berhat sian guarni dewa itu jiwa Janus
terangka ma guari ima tu bulan na tadalanin maingon bulan Januari. Di bulan na parjulu jala di minggu na parjulu kita na tadalani di tahun 2023. Buido laos di bulan Januari kita manaili tu pudi hira songobu hini dewa janus nakingani buido tadok songon edi ditikinatay dehon nang 10 tahun naburuki. Ia hari, minggu, bulan, tahun nang tabulus buruk. Buido tadok gulap. Buasa pola tadok ko ni ala taingo taida tailihot tupudi mungkin dohono tak godang ni haciton, godang ni hapariron, godang ni sitaonon, doh akalan na asing. Alai laos di minggu parjolo di bulan Januarion, apalagi nang dipatari pertuhani kita jala tarlumubi natakas dope tapak kilalahon haroro marhite hatutubu ni tuhatta Yesus tu portibion gabe mamereng mana tapi tujolo pardopa hape torang las roha ala dia ala ikom merdelen rap doho tuhatta Yesus mahita. Dai kotorang mapardopahan merhiteaha ala nang pos rohatta. Ala nunga tahatidakon ima diharoro ni tuhatta Yesus marhite hatapadohan Immanuel lapatanna dongatta debata. Ima torang ni pardopahani imalas ni rohai. Jala los idunang di pahobbar tutur puktaon. Ikon minardo pardopahan ikon las roha ala Tuhani dong atta jala laos sekaligus molo Tuhani dong atta ikon pajong jokon hati goran ni Tuhani mahida. Ido asagabe didok topik ni mingguta hati goran ni debata dipahot di bagasan Yesus Kristus. Yesus Kristus nongro pahoton pajong jokon hati gorani asa molo nongrap Tuhani dohot tita dinanaing perdalanatta gok tujolo lapatanna ikon laos parsidohot dohita pajong jokon hati goran ni dibata. Jala ido natakas ima natarida namasa di turpuktaon. Na parjolo ikon
tama akka hita jolma na makaporsiay ibana, iko pajongjokon hati gorani. Ala ido didok di ayat 15. Alai didok Jesus mamado ibana. Songoni majolo ay tamado tapa jongjong nasa hati goran. Ala niyaha. Songoni padohani. Ala buido ganup na tapikiri dunga tayo itong sitong. Ganup na tapikiri ima na sitong. Alay boydo sitong di pikiran ni jolma, boydo tigor di pikiran ni jolma, alay belum tentui sitong jala tigor di pikiran ni Tuhan ni. Tari dari hamuak kamang do tamak kenang. Dinaro Jesus majupakon si Yohanes padidi. Ima dia Jordan. Di pasahat Tuhan ta Yesus dirina asa layanan ni si Yohanes asa terdidi ibadah di sini. Takas do ditanda si Yohanes isenaroi. Takas do dihapor si Yohanes isenaroi. Ima anak ni dibata Tuhan Yesus nagabi si palua tu portibion ay ido di do ibana. Dangau do pe naroi. Alay naro siapudiku imeno belga. Aina paradi hudala duau. Ido asa gabe di jami tahun ibana. Ala neng Roma si paluai. Didok ima dibiddu tolui. Pau bahamu marohamuna. Ainong ngasonggop harajaun banua gitjangi. Pau bahamu marohamuna. Itu jamitana. Ditanda ibana do Tuhan ta Yesus naroi. Dipanggil do Tuhan ta Yesus asa di dion di si Yohanes ibana. Marpikir ibana. Dan patuton. Nahupikiri odon yan nasitong. Dan tama au laho. Patupahon padidion itu ibana. Ala ibadah no belga, ibadah no sangap, ibadah do anak ni dibata. Ikon ibana manian. Madidiau. Ido asa gabe didok. Ayat 14. Alay majua do si Yohanes didok ma. Au do nian patut didionmu. Hape horo madapot tonau. Ditanda si Yohanes isi dirina. Itanda ibana do dirina isi. Daksa dia ibana martibakon ima Tuhan ta Yesus naroi. Tuhan ta Yesus naroi di ibana. Ido na patut. Alayang go dirina. Dang patut dijolo ni Tuhan ta Yesus. Itanda ibana dirina. Odo hape alusna. Dia kana manada diri. Boido. Sipata di panada tu diri. Sitong di pinikiran. Sitong ni hilala. Alai di panada diri. Dung berhadapan di jolo ni Tuhani. Iko panadaw tutuhani na parjulo.
Iko pikiran ni Tuhani na parjulu, iko sakap ni Tuhani na parjulu, pado ni Tuhani na parjulu, dang pikiraku, dang sakappu, alai ise na huadopi, Tuhani na huadopi, ikon ido na hupatujulu, dang pikiraku, ido na gabi, pikiran ni si Yohanes, dang patuton niyan. Ay hutanda do diriku. Baka dido si Yohanes do. Di pagkatidak konon na. Narui na belgay. Haru. Mabuka tali ni si Patuna. Dang tamaaw. Di do na nang idot tadi si hamuak kamang do tamak kenang. Panadaw tu diri diadopan ni Tuhani. Laos sekaligus ima na gabi kata kunci di turpuk taon. Gabi mar toruk ni roha. Merendah. Marhaserepon. Asa akka jolma namar toru ni roha, jolma namar haserepon. Di jolo ni Tuhani, alay tada dirina, say manotong day, patujolohon, pajongjokon. Dia na gabi, hasitongan doh hatigoran ni di bata. Pajongjong hatigoran ni di bata, dohot ngulu namar haserepon, martoruk ni roha. Na duay hamak kamang dot tamak kenang marhite turpuk taon dang buhay tarsirang. Harus si Yohanes sendiri. Itada dirina jalai patutoru dirina. Alai dakola si Yohanes. Tuhatta Yesus sendiri. Namar sangapi, namar muliai. Ikon ipatutoru ibana do dirina sa toru-toruna. Diadopan ni si Yohanes. Asa si Yohanes. Lahu madidi ibana. Ido sa ido tuhatta Yesus. Alay dido Yesus mado ibana. Songoni majolo. Namarlapatan alaido sakap dohok lomo ni rohani di bata. Ima ketetapan. Na ikom masa. Na ikom mardalan. Jalak ketetapan ni di bata. Dang buy juaw ni jolma. Ketetapan ni di bata ikonido di batu jolo. Dang gabi ketetapan lomo ni roha naung ditetapon ni pikiran ni jolmay sendiri. Dang buy alai ikon ketetapan ni di batado ido asa gabi didok songoni majolo. Namarlapatan patupa ma. Haru di patupa si Yohanes. Madidi tu hatta Yesus. Dan gabi tubuh gijang ni roha di bana. Dan gabi di pahata-hata. Dan gabi di pabuah-buah. Dan gabi di hagijakon. Ayat cugari ro. Presiden nama si Jokowi itu jauh tak. Haru tapat do lah saudara hatta. Haru hudulan na kursi na jabutai itor dapai ni hira songo barang keramat. Baru hudulan na di panatapan na di mana pasugit narapaki lagi na dua. Bah asalisa saat tu si
Jangan kita lewatkan ini. Ay sodo perhuduli presiden doho inatai. Itor marselpi do disi. Jala pitor ipawa-bawa, itor masuk di tu media. Au doho inataku hudul di hudulan nih. Presiden. Inna rupani kan? Si Yohanes melayani padidion tutu hatta Yesus. Alai di patari dahuni bana do panadau tu dirina. Kurang tamanya nalai diulahoni bana. Alai dang gabi dihagi jakoni bana. Dan gabi di tengah honi bana. Bahkan di patupai bana. Gabe patu papar situ tua ni bana. Markite haporsiau na tutu hatta Yesus. Ima di pakobasionna. Ima laho patari dahon jamitanai. Di halongonani. Ima di biddu Yohanes biddu tulu ayat 2. Nin nama paubahamu marohamuna. Ainu ngasonggop harajaun banua gitjangi. Torok mana terdiri padidion nabadiai macai torok alai di dok dia kanaung majalo padidion nabadia iko gabe marhamu bau niroha roma na manukun ai terdiri tu hatta Yesus ayahan yang sipau bauna ai na mardosa di mana itu pertanyaan. Ay padidion na dia itu akan mardosa do. Ay basa gabi dohot tu hatta Yesus tardidi. Ay kudohot di mana bertobat pa ubah roha dang. Tahatidak kudoha mo kamang dohot ta mo kenang. Roh tu hatta Yesus tu portibion. 100% di bana Tuhani jala 100% di bana jolma. Lapatanna tardidi ibana. Gudang de lapatanna ima laho masamaho dirina ibana dohot tita jolma. Asama lo masamaho dirina dohot tita jolma. Dang namar lapata gabi jolma pardosa ibana. Alai hira jolma pardosa. Tersilang ibana di hau pinar silang. Gabi hira songot jolma pardosa ibana. Hapedang pardosa. Ala dosa ni kita jolma do. Tuhuk tu ibana, gabe tersilang ibana. Jala padidion na badia. Nasatu tu hatta Yesus. Ima na gabe sadalangkah di ibana. Laho mamasuhi tu portibio tunggolu ni kita jolma. Jala ditikina mamasuhi ima ibana. Disima di dalatton ibana. Hasosonggop ni harajanu di bata. Ima misi patadahon. Dia do sakap dohok lomo ni rohani di bata. Naiko si dalattonotta. Naiko si hanguluhonotta. Di bagasan ibana. Jadi mau dong masuk tu hatta Yesus tunggu lutta. Mau lo penak keningan manaili hita tupudi. Gudang naya pe hahulumu, gudang naya pe haciton, gudang naya pe namarabura ni luki, gudang naya pe akarsa ni rohaku. Alai dung tapak kilalahon, dia pala tikion, di namar minggu Epipanias sita, ido gar ni minggutta Epipanias, namar lapatan hapapatar. Ipapatar di bata hamulionna, di bagasat tu hatta Yesus Kristus. Jala patari dia do patta. Asa markite molodung patar. Dang murhing be pardepahan. Dang marsak be. Ala dia. Ala arsa ni rohai. Marhite hapa patarna hamulionna. Diubati akarsa ni rohatta. Ditikitangi sita. Diapusi ilutta. Gabelas rohatta. Dipapatar debata. Hamulion na kasangapol na tuita.
Mabir do pehita lah madalani tujulu. Dang be. Iko songo pardupahan na mamereng tujulu tu masa depan ima nago las biroka. Nago pakirimon. Rap dohot Tuhani. Alaido. Dua kata kunci siat turpuk tahun. Marhiti nani hanguluhon ni di pataridahu si Johannes tarlumubi si Johannes tarlumubi tu hatta Yesus. Doho padokan itu hatta Yesus. Naiko si hanguluhonotta. Imana parjolo. Dia kajol mana marhapor seot tibana. Iko pajongjong hati goran. Ketetapan Allah. Unang say pajongjong na pinikirammu. Unang say etong sitong na diroham doh na pinikirammi. Pahobari Tuhani Tuhani. Pahobari tulomo ni rohani Tuhani. Disima taralusi. Dang pikirak ko na pe. Dang na dirohak ko na pe. Sakap pikiran lomo ni rohani Tuhani. Oddo hape na denggan. Ayo saya gudang marbadai. Holan na pinikiran na ini bayan. Ay di huria pe gudang na marbadai par bulatan. Ido doh di parhalado. Ala dia, ala hola de pinikiran nai. Ay do sa gabi masa sanga padohan ima na makanguluhon si Suabulu. Bau do. Napasong-song pertunggul di garejai. Inna rupanya kan. Iko sa guru dia udah inna. Gabi adong ma ede kan. Na mga lesengi. Guru dokku. Guru dokku. Sana yang guru dok na. Dan gabi guru dok di Tuhan ibe. Keakuan ni hajol mau ni, ina mana tarida. Pakorhon na ahama mo kamang dot tamok kenang, gijang ni roha. Di tengah hom masudi. Dak parduli. Ayo pukudo nama saya. Pasong gareje. O pukudo. Hati hai guru huria sinna, opuk kuinna. Bato hode memang. Titik kepung na rupani. Apalah si tongdo. Hape opung na say pangasahon. Hape banasa diri. Sotar boto-boto. Edo mulai dok rupani. Hata bataki hamok kamang dot hamok kenang ate. Adang daw tu siya bonanen na. Anggun main. Tak say masabi. Edo. Ay bu terbukti ay ulo si bata. Ay dang boy gabi ukuran. O pungdiba na julo sonon. Basa ima pinatubigi hurubani. Ay namora do pungnami na julo inna. Hape nuangi mana marpugus. Ala dia, ala sigur bahulu dang ulo mulaulaun. Besya dia. Esa helo no pungna di pangasahon. Ipatubigi hon. Opung namin namalo na julin na hapi mana mau tunoy. Dakpas, dang connect. Ipa tarida hod dia. Imagijang ni roha. Tuhatta Jesus parjolo sa hali si Johannes madalat tomisi na marbarita na uli. Tuhatta Jesus tardidi. Ima nang mamasuki ulaw na boratima ibana. Adong misi. Jala misi nai ima. Dan kenyamanan. Ala dia. Ala gok sitaonod do. Gok parukilod do. Jadi dinaing madalani taunok kita hamuak kamang do tamak kenang.
Au nga airap do tu hatta Yesus sungai papatar ini itu rupanya kan. Berarti marsonang-sonang mata 2020 tulun. Dah. Jutan tu hattai palwason hahacitoni. Songod debata palwason hahacitoni tu anakna tu hatta Yesus. Alai di bagasan hahacitoni saat Tuhan pinarsilang ibana. Laho menuju tu dia. Tuhan muliaonna. Unang menek rohata una kecil rohata molo mengadopi si taonok kita di perdalanan ng uluta. Hape tak hilala, tatiop jala taha porsedo tuhatai. Bersama dengan Tuhan. Rap dohot tuhatai. Tadalan ng uluta, nangpe di bagasan na haciton. Iko katidak konota, kita menuju Tuhan muliaon ni Tuhan itu. Menuju Tuhan sangapon ni Tuhan ini. Dan Tuhan muliota, dan Tuhan sangapota. Nang pesoni borak ni misi pelayanan na. Kita pehabuak kamang dotta makenang. Sudah do kita punya misi. Ya ke pelayanan. Baik di tonga ni hurion. Dia kajolma na madalat to misi pelayanan na. Sotung di peop. Sotung di hangoluho ni magijang ni roha. Bahaya doi. Molo saita sipad di rohat taon, gijang ni roha. Jala saita leo ni mangan. Akhirnya gabi berkembang do. Akhirnya gabi gijang ni roha ima, mangalang rohat tai. Kaya bisma. Ima menguasai ropa ni. Marlongolong maropa ni tuak dia. Jala memilih ulau pe. Dan kalau mangulahon na mekbe, sekon na sangap mana idi manos sangap. Hape yang gue na melayani madalat to misi pelayanan nasian Tuhani dan merdia ibar na mek manang na belga. Asal me khobar tulomo ni rohani Tuhani. Amolo met ada poli batusi. Pa met tu. Sianu matusi alaki matusi. Na rupani kan. Alam mulut ulun do belga tersangapur rupani ngau au matusi. Gijang ni roha dui. Gijang ni roha. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Pajongjong hati goran di bata. Jala dia kana olo. Jala nabui pajongjokon hati goran di bata. Iko parjulu di bana. Marhaserepon. Martoruk ni roha. Patoruk roham, marhaserebuko, jalalos disido, olo pajongjong, hati goran di bata. Amin martangyang mahita. Pajongjokon hati goram mi, ali Tuhan. Idun di suara hoko jala ikut di bagasan haserepon ni roha hami dan terbaik kami sian hadirion nami laho mangulah makanguluhoni alai ikon mardonga tokodo ikut di bagasan to dimihami oleh Tuhan. Asa unang na di roha nami di pikiran nami hupa tujulu kami. Nagabi hupa sitok kami. Alay ikon hatamido. Ido hasitongan na ikon huhanguluho kami bi. Atong rapoko mahami oleh Tuhan. Gok madalani taonon. Jala manangah penamasa. Gudang niaka haciton hapor suhon. Alaido. Naik ko siya dopan nami. Salilik kami mangulu di hasianganon. Rapoko hami oleh Tuhan.
taruli hagugun, jala taruli hamonangak kami. Ingot do kami, to karuas muna di bagasa parsahiton. Bonon nami tuhole Tuhan. Ima, Igor, Humbara, Nathanael, Radot, manorangi lubat turuan, ruas naposo. Natongod dia palatikyon. Di perjuangan na di ICU Rumah Sakit Suyoto. Nyonya Pasaribu Adelina Siti Bunur Boru Simorakir. Immanuel Saud Silitonga. Nyonya Situa R Sitanggang Boru Siregar. Nyonya Purnama Saragi Boru Simajutak. Situa Profesor PTD Sihombing. Dr. Andus Iwan BM Tampubulun. Bincar na 70. Padita DP Panjaitan. Situa Dr. Andus GP Manihuruk. Tugap Hutapea. Sahat na 70. Situa Insinyur MH Sihobding, Goster Sinaga, Tony Nahal, Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Saha Maruli Hutahayan, Nyonya Butar-Butar Saurmas Delina, Boru Sirait, Dohot Aka, Nasotar Guari Hamido Pele Tuhan, Aka Ruas Mina di Bagasa Parsahiton, di dia penasida na di Jebu songoninang na dia ka opnam di rumah sakit hudo na botosa bonon nami manasida biale Tuhan tutangam muna badiay asa mga sahon asni rohamdo kami mangido marsobbatuho lehonammu pasahatommu hahipason hamalumon sian parsahiton nabi. Dia kana marsak, dia kana tarilu, na mangadupi kahagugutan, si taonon na marragami, parguguyi jala apuli na sida. Dia kana taruli las ni roha, pasu-pasu na siyako, ima dia ka gajang ni umur, dia ka namarulang tahun di hari hatu tubuh, di ulang tahun di pardongas saripeon, songoninang di parsorang ni, yanakod di ganup keluarga, berhasil dia ka ulaon, mardalan ulaon, di akka ruasmu di ganup akka ulaon nabi. Dapotan perkarijuan tabani pangkat ragam tutuyali Tuhan na sobui targuari hami na ni jaloni akka ruas ni huriam siako huhamulati kami may tuholi Tuhan jala gaddama ulup-ulup doho las ni roha di nasidabi doho roha na makkamulatihon holan tuho marsangap marmulia maguar muli Tuhan losong ni manang bangso namion bonon nami do tuho ali Tuhan dia akan pimpinan nami saluhut na nasidabi dia kadongan nami sa bangso dia akan manguluhok kami ditongan ni negaraon homali Tuhan na mga ramoti madongan ni nasida dia kapimpinan ho na maparbisuhi dohot na maparguguyhon. Ganup huriam di dia pele Tuhan. Ho manamanarihon. Jala songoni manang huriamo na le Tuhan. Hodo na punasa. Jala diaka parhaladom leo na le Tuhan. Gugu leon pos ni roha. Leon habisuhol na siyako, toddim tod di parbadi na mangula le Tuhan. Asa saluhut na hami, mangula ho Bartolomo ni Roham. Asa guar mo na marsangap jala
marmulia. Lau songoni manang salu ruas ni huriam. Homale Tuhan nama masu-masu nasida, diganup bagas, diganup akka ulaun nasida be. Songoni nang diaka panitia nang terbentuk. Naik kembangula di bagas satahunon panitia pembangunan. Songoni nang panitia tahun kesehatan, songoni nang tahun profesionalisme di dalam penata layanan. Laus udut ima nama kubasi ulang tahun ni huriam doho pesta gotilon di bagas satahunon. Naso apalah ojak dopi ali Tuhan na ikon si ujak konommu di bagasan tikki na jonohon ali Tuhan homa nama parbisuhi nama parguguyhon na sidabe asa rap hami tutu padita parhalado panitia doho ruas ni huriam masih tiopat tangan di bagasan hasadaon pos ni roha di tangiang maradopoko ahapele Tuhan na sinakapan ni huriam na ni prograpon ni huriam pasautommi hobartulomo ni roham tongale Tuhan sahat di homa ngulu nami sahat di homa huriamon hola di bagasan guarnya anakmu Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapuji matuhata marhite-hite edeta laos disommahita pasahat papung pilihan. Yesus Tuhanku di mana-mana.
tapasaha ma pilihan nong tapapungun tua dopani debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di benua gijang. Hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masyan siyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na utus di julong. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho para siya kami pilihanon. Pati bulon harajaon blitonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami gudang ni sileon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di benua gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaon mo. Say saut molomo ni roham di benua tongaosong na di benua gijang. Leon matuhami sa darion hanguluas siya pari. Se sama dosa nami songo panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami into giyoto pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Mahamu di bagasan las ni roha jalo hamu mapasu-pasu siya na mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di depakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin.